Nyob zoo tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv los qhia peb mus ua download tsev 3D animation tau 99 free yom. Yog tias txhawm rau tej leej uas nws tsis paub mus ua tsev hauv SketchUp na, zoo li qhov kuv design no tau no yom. Yog xws mus tias nej leej twg uas paub mus ua tsev hauv no lawm ces nws kuj yog qhov yooj yim rau peb mus ua nees cartoon yom. Tab sis yog tias leej twg tsis txawj mus ua tsev li no es nws xav mus download cov uas lwm tus ua tau es yus mam mus download los siv xwb no ces los saib kuv daim video no yom. Kuv yuav mus qhia tus link mus download cov tsev ntawd rau peb. Tab sis ua ntej kuv thov nej los tiv tas kuv tshooj YouTube no rau yom. Ces ua ntej no mus peb mus kawm paub ua ke ces nej mus nkaug 99 yom, nkaug 99 ces nej mus sau ntawm qhov no nej sau tias free yom. Ok, thaum tawm los no ces nej mus saib qhov kab uas no na. Yog tias nej sau, kuv sau tag nrho rau nej, nej mus saib qhov no yom, qhov kuv sau uas twb tawm saum no na yom, free3d.com, ces thaj ces 3D, ces khij toj ces model, ces thaj ces courses no yom, ces tawm no rau peb ne puas yog? Ces nej tes enter qhov pais xwb yom, nej mus sau tus link raws qhov ntawd. Ces tau tawm los no ces peb mus rau kab thib ib kiag no xwb ces peb txog ces tsev pawg lug hauv xwb yom, tsev ntau heev lawm ne. Thaum tawm tsev no ntau rau peb yom, ces peb xav maj mus nrhiav saum no na, nej xav, tab sis nej xub laim ces lawv kom nej yuav yom, xub mus lawv muab thaum twg qhov lawv sau ua tus nyiaj dollar ces txhais tau lawv toob kas kom nej ua them nyiaj yom. Qhov yog tias tus twg lawv sau tias free ces peb xav maj download tau yom. Ho saum no ces nws xav maj ua cov kheej ua pab kos thib uas lawv, nej xav tau yam dab tsi yom, nej xav tau tsheb los xav tau dab tsi los tau yom. Xws mus tias peb xav tau tsheb peb mus khau tsheb no. Ces tsheb tej pab kos tej yuav ntau heev lawm no. Yuav tib neeg tej ne, yuav nyuj hoom tej tej no kuj muaj tag nrho yom. Tab sis mas nws, peb toob kas download tsev xwb yom. Ok, ces peb mus download tsev ua ke na, peb rov qab thim rov qab yom, kom peb txog tau cov tsev yom. Qhov tias peb toob kas tsev xwb ne. Ces vib thi ces xws mus tias peb toob kas lub tsev no yom, ces kuv khij qhov pais rau na. Khij qhov pais ne, ces no ces nws yuav muaj tau peb yom, ces peb xav download ces mus ntawm qhov no na, nej mus khij ntawm qhov download no yom. Ces khij ntawm qhov no, ces nej lawv ua tawm qhov muaj pab mas li plaub qho file rau nej download los no yom. Ces uas file thib ib no ces nws yog cov uas lub tsev na yom, lub tsev lawv ob npej los yog lub tsev yom. Ho thib ob yog Blender, Blender ces cov tes yog dab tsi thiab na tsis tau sim yom, tsis tau download sim. Ho qhov thib peb no ces nws yog cov xim ntawm lub tsev yom. Xws mus tias thaum peb download, yog tias peb download qhov thib ib no xwb, ces thaum peb tau lub tsev no tawm los na, ces lub tsev no nws tsis muaj xim, nws yuav pem dawb paug ces dawb paug tag nrho xwb yom. Ho tias nej xav tau xim ces nej mus download theem thib peb no ntxiv na, theem thib peb mus pab koj theem thib ib ces theem thib peb nws yog cov xim yom, ces nws thiaj li ua, thaum nej coj mus ces nws thiaj tib xim zoo no tag nrho yom. Ces nej xav tau ces nej mus download theem thib ib thiab theem thib peb xwb, ob theem xam khas xwb yom, xim thiab lub tsev kiag xwb. Ok, thaum no tawm los ces kuv twb download tag yom, ces ob theem uas kuv download ces nws nyob rau ntawm qhov no na. Nws nyob rau ntawm qhov no yom. Ces xws mus tias peb toob kas ua cas peb toob kas mus caij file no, peb tseem tau caij file ces nej mus no ces nej mus khij qhuas yom, khij qhuas ces caij file. Yog tias nej xav kom caij file nab desktop ces nej pem qhov no na, ces nej tau qhov desktop no yom, ces nej ok rau. Niam ces ua tau lub tsev ntawm los nyob no lawm, tab sis no mas nws nyob desktop thiab no yom, yog ces nej mus pawj lub 3D Effect ntawm los nej muab coj mus rau hauv ces nws thiaj yog tsev yom. Ok, ces no ces nej ho mus tiv tab qhov no yog cov xim na no, qhov saum toj yog qhov xim, nej mus khij qhuas rau, caij file, nej toob kas nab desktop nej ok rau, yuav tawm cov file ntau nyob no yom, ces yuav tawm cov xim no los no lawm. Ces peb caij kev tag no xwb yom. Ces caij kev tag no xwb ces no ces peb ho mus pawj lub program 3D Effect yog no na, 3D Effect ces peb ua double click qhov pem rau yom. Tua tawm kiag xwb. Thaum tau 3D Effect tawm los no lawm ces peb ua pais rau ntawm qhov file no tau yom, pais folder los tau, pais qhov file los tau yom, tab sis pais qhov file no xwb. File ces peb open na. Ces ua tas qhov no peb muab tso qhov twg yom, ces peb muab tso nab desktop ces peb mus nrhiav no desktop ne. Ces lub tsev ces yog ub no, qhov cov no yog cov xim yom, nej mus ntawm qhov tsev na yom. Ces nej open qhaub xwb. Ces nej mus tiv qhov no thiab tiv qhov no tag nrho ob qho na ces nej ok rau. Ces yog tias nej mus download ib qho xwb ces thaum los txog no ces nws lub tsev nws ua tib xim tag nrho xwb yom, nws yuav tsis muaj cov xim uas los pab koj rau qhov tas daim duab peb saib hauv kov koj no yom. Qhov tas peb saib hauv kov koj muaj xim ces nws zoo no yom, tab sis yog peb ua lub tsis muaj xim ces yog peb tsis download theem xim los txog li no xwb yom. Tab sis nej txhob poob siab yom, yog peb mus muab cov xim rau no ces peb tsis yuav mus ntawm qhov file no, qhov file no mas peb tsis yuav mus no yom, peb twb los txog no yom, ces nej mus tib tawm ib qho ntawm qhov muaj qhov tus maub no yom, muaj ob khij rau qhov pas xiaj no yom, nej mus taus, thaum xub los pom no xwb yom, nej mus taus kom tawm qhov no ces nej mus sau ntawm nej loj, lawv sau tias cut yom, CUBE yom, ces nej mus taus qhov no na. Thaum nej mus taus qhov no tas lawm ces nej mus nyob rau nplooj qos nej muab no swj hauv na. Tau nrhiav nyob qhov twg tso. Nyob rau kuv nrhiav nyob qhov twg na yom. Ok, ces thaum nej mus taus rau qhov lawv sau tias cut no yom, cut no ces nej mus swb no puag hauv na. Nej mus swb cov no puag hauv yom. Ces nws pom cov duab no yom, cov duab ces txhais tau tias cov duab uas lawv tsis tau uas muaj xim yom. Ces puag ta cov xim peb twb download tag ces peb mus saib cov npe xim xws li no yom. Peb mus taus ntawm cov duab cov npe xim no na, nej mus nyeem qhov no na. Nej mus nyeem qhov no yom. Nej qhaub pais, nej mus qhaub pais ua tas nej download xim yom, ces nej mus saib lub npe no yom, lawv sau tias Cortex Diffuse no yom. Diffuse ces txhais tau tias qhov Diffuse no ces txhais tau tias yog theem no yom. Nej twb pom qhov no puas yog? Lawv sau lub npe tias Diffuse no yom. Ok, ces qhov Diffuse no ces yog qhov xim tom no na, ho yog qhov kawg nkaus puag tom no ces yog qhov xim uas xiav xiav no yom. Ok, ces thaum tau no ces nej mus rau ntawm kab thib ib, nej double click qhaub pais na, double click qhaub pais. Ces muaj qhov xim rau nej ces nej uas mus rau ntawm kab thib ib no yom, nej ntawm ib teg kom ntsuab no ces nej open rau xwb. Ces lub tsev no nws yuav design no los rau nej lawm yom. Tab sis no tsis tshua pom tseeb yom, ces nej tsum tau mus ua qhov thib toj pais ntxiv thiab. Nej mus rau qhov no yom, teg no ntxiv, ces tej no mus rau kab thib ob tom no, open ntxiv thiab. Ces ua rau lub tsev nws yuav pom ua tshiab zog tuaj yom. Ho ob qho puag ta uas peb tsis download yom, nej mus saib qhov no na. Nej mus saib qhov no yom, muaj ib qho no yom, lawv sau cas, lawv sau tias ib qho no lawv sau npe tias Blender yom, Blender yog nej download qhov no los ces nej mus rau ntawm kab tom no ces kab Blender no na, nej mus no na. Nws twb sau qhia rau nej tib si no yom. Ho nej mus kab thib ob no ces nej mus nrhiav cov no ho yog lub npe yog lub twg yom, tab sis kuv tsuas qhia ob qho no rau nej xwb, qhia qhov tham xim ntawm lub tsev no rau nej xwb. Ces nws tsuas muaj li no xwb na yom. Nws tsuas muaj li no rau nej xwb, tab sis nej pom tau tias lub tsev no nws tsis tshua ncaj yom. Tsis tshua ncaj ces ho ntej peb yuav mus pab koj yuav mus kho li cas tam sim no na yom. Ces nyob li ntawm no ces kuv tsuas los qhia li no rau peb xwb. Yog tias nej xav paub ces tiv tas nws tshooj no yom, tom ntej kuv mam los qhia peb design ntxiv yom. Ces lub tsev no ces yog tias peb xav xa mus tom icon yom, ces peb mus raws qhov no yom, nej pom qhov sau tias ua tus xom ntau IC yom, ces txhais tau tias icon na yom. Ces nej xav maj xa, nej tus ntawd los nej mus rau qhov puag tom no yom. Puag tom no, nej mus saib qhov no kawg nkaus, qhov no lawv muaj qhov tias apply to icon, txhais tau tias nej xav maj xa qhov no mus los tau yom, nej mus export rau no los nej mam li pais pawj icon no nej mam xa mus yeej tau yam thiab. Tab sis daim no ces kuv tsuas los qhia peb design lub tsev no xwb. Ces tsuas muaj li no xwb yom, ua tsaug ntau na, pab tiv tas kuv tshooj YouTube no thiab. Txawm qhia qhov twg tsis yog li cas los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab na yom. Ua tsaug ntau na.